na tayo. Sleep na tayo. Good night. Good night. Ang cute mo, Mick. Good night, Mick. Good night. Good night. Ang sarap naman ng sleep niya. Sleep na rin ako. Sobra naman. Sleep na rin ako. Sobra naman. Good night. Ano mo, good night? Good night? Ano, hands? Give me your hands. Ay, yung isa. Patogo. Good night. Ay. Good night, guys. Tulog na siya. Tulog na kami. Tulog na siya eh.